Kalau untuk yang lainnya mungkin bisa untuk obat ya, tapi kalau untuk CRD atau ngorok ini pakainya Sirdo ini. Pakai Sirdo. Ini untuk CRD atau ngorok. Udah mulai ngorok-ngorok, wah bunyinya sampai mana-mana ya. Terus kalau untuk ayam laga udah mulai ngorok kan mau dibuat pakai tarung kan kurang sip lah ya. Nih, pakaikan seperti ini aja nih. Untuk ngorok rata-rata nggak sampai 1 minggu biasanya udah bisa sembuh. Ini cuma 2-3 tetes langsung ke paruh di pagi dan sore. Rutin ya bang ya kalau belum sembuh ya. Nih harganya langsung cek di keranjang kiri bawah bang.